L'ignorance est à son comble, l'homme ne ressent plus aucun lien qui l'attache aux autres humains, à la terre et au reste du monde. Ce lien précieux est brisé car l'humain a perdu la connaissance de lui-même, celle qui fait de lui un être humain, un peu plus qu'un homme animal. Ce plus ne sépare pas l'homme de l'animal, qui lui se connaît sans effort, mais il est essentiel à l'humain pour qu'il puisse se reconnaître dans son ensemble, dans son semblable, désormais confisqué. Le semblable est l'univers entier que l'homme complet revêt en lui. Un merveilleux vêtement, une robe dont les ornements sont les petites parties. Fondée sur la compassion, laquelle, il faut le reconnaître, s'est perdue en chemin. Cette forme contient le corps, symbole de l'univers, mais aussi l'univers lui-même, à l'image de ce corps lui-même, corps lumière qui surgit en premier dans le champ de cette connaissance qui nous distingue. Le corps est littéralement porté en soi, tout comme l'univers entier. Il n'y a donc aucune compassion qui soit plus grande que celle de l'homme lorsqu'il reconnaît sa forme première, celle par laquelle l'univers existe, afin qu'il puisse réaliser la connaissance de soi. En retrouvant sa forme véritable, capable d'accueillir le monde et le temps qui s'écoulent, il ne peut que, en accord avec cette compassion infinie qui est son extension visible, il ne peut que retrouver son semblable, cette part amputée de lui-même jusqu'alors ignorée. Une fois ce retour accompli, le souci de l'homme complet devient alors de servir, de donner, de nourrir, d'aider, de guérir et de raccommoder son semblable, puis d'œuvrer à la réconciliation des différentes parties qui le constituent.